packaging lipstick, namanya saja Moisturizing ya, pasti lipstiknya moist lembut. Kita buka aja. Ini produk baru dari wah ya kan, ada nggak yang samaan kayak gitu? Nah, kita coba aja ya. Ini murah sekali harganya, sangat terjangkau. Nah, ini warnanya ya. Ini warna yang 02. Nah, nanti bisa kita coba juga diaplikasikan ke bibir, ke kulit kita. Ini nggak hanya mempercantik bibir, tapi juga membuat bibir menjadi lebih lembut. Wow, enak banget dipakai guys. Nggak hanya bikin cantik, bibirnya juga makin lembut, anti pecah-pecah dan no kering bibirnya. Wajib banget nih, mesti dibawa kemana-mana.